Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр сокуоннай саастарын сиппит тулаайах оҕолор оҕолорго толору хааччылыылаах саҥа дьиэ күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Тэрээһиҥҥэ Иван Иванов сырытта. Уус Алдан улууһун араас нэһилиэктэриттэн кэлбит төгүрүччү тулаайах оҕолор тус олохторун оҥостор кэмнэрэ кэллэ. Ол курдук улуустааҕы опека салаатын үлэһиттэрэ уонна улуус дьаһалтата оҕолорго анаан икки толору хааччыллыылаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир дьиэлэри туттаран, күлүүстэрин сэрэбиэй быһыытынан сиэрдээхтик түҥэттилэр. Бүгүн Биһиэхэ 29 тулаайах оҕолор дьиэнэн хааччылыннылар. Икки бу икки этээстээх дьиэ тутулунна, биирэ 12 квартиралаах, биирэ 16 квартиралаах дьиэлэр благоустроеннайдар. Оҕолорбут оттон дьиэлэрин квартираларын көрөннөр үөрдүлэр. Уопсайа улууска 2009 сылтан 54 оҕо дьиэнэн хааччылынна. Онтон 2014 сыллаахпыт оттон баһаарылла сылдьар. Саҥа дьиэҕэ киирээтин кытта сибиэһэй массата дыргыйан олорор. Көрүдүөрэ кыбартыыраларын хосторо аныгылыы быһыылаах таас дьиэҕэ майгынныыр. Манна икки дьиэни холбоон уопсайа 28 кыбартыыра иччилэннэ. Саҥа киирбит дьиэлээхтэр кыбартыыраларын көрөн-истэн үөрүүлэрэ улахан. Дьиэбэр үчүгэй, балта олох мин санаабатаҕым туох эбит, барыта олох үчүгэй да оҥоһуллубут эбит. Дьиэттэн үчүгэй, долгуйабыт аҕай, сып-сырдык, кип-киэҥ Уонна биһи бэйэбит өттүбүттэн эрэннэрэбит, улууспутугар, республикабытыгар үөрэхпитин бүтэрэн үчүгэй туһалаах специалистар буолуохпут диэн. Аныгы тутуу ирдэбилинэн саҥа дьиэ хас кыбартыыратын аайы уотунан барар ууну сылытар котеллаах, кииннэммит ититэр систиэмэлээх. Дьиэлээх хаһаайыттар улуус дьаһалтатыгар, опека салаатын үлэһиттэригэр итиэннэ бырабыыталыстыбаҕа бу маннык программаны олохтообуттарын иһин махталлара муҥура суох. Иван Иванов, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.